ដោយក្នុងថ្ងៃនេះ អាត្មាភាពបានចម្រើនពរពីខាងដើមហើយថា ថ្ងៃនេះផងដែរគឺជាថ្ងៃការចូលកាន់ព្រះវស្សា ហើយត្រូវបានពវរណាពីសំណាក់ញាតិញោមដល់ព្រះគណៈម្ចាស់ ណា ព្រះសង្ឃព្រះអង្គមានប្រមាណ ណា ខណៈពេលនេះ 8 ព្រះអង្គ ហើយបុណ្យ ណា ចំណុចពិសេសមួយទៀតហ្នឹង គឺថ្ងៃនេះត្រូវនឹងថ្ងៃ 15 កើត ណា 15 កើតខែអាសាឍហ្នឹង គឺជាថ្ងៃខួបកំណើតនៃព្រះធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រ ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបាន ណា ប្រោសប្រទាន ណា ដល់បញ្ចវគិ្គយ៍ភិក្ខុទាំង 5 ព្រះអង្គ ហើយក៏ជាថ្ងៃដែលព្រះអញ្ញាកោដញ្ញៈ ណា បានសម្រេចទៅជាអរិយបុគ្គលក្នុងថ្ងៃនេះដែរ។ អញ្ចឹងហើយថ្ងៃនេះសូមឲ្យញាតិញោម ណា សម្រួលឥរិយាបថឲ្យស្រួល ណា ធ្វើម៉េចឲ្យស្រួលដើម្បីស្ដាប់ពធ ព្រះធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រឲ្យចប់ ណា រាត្រីនេះ។ កាលពីសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ គឺព្រះអង្គសម្ដែងដោយផ្ទាល់ ហើយមានពពួកទេវតារហូតទៅដល់ 18 កោដិចុះមកស្ដាប់ ណា ជាមួយនឹងភិក្ខុសង្ឃទាំង 5 ព្រះអង្គនោះ។ ហើយថ្ងៃនេះញាតិញោមរងចាំតាមដានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាមើល តើព្រះធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងថ្ងៃហ្នឹង កាលពីជាង 2000 ឆ្នាំមុននោះ ណា ដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងដែរហ្នឹង ព្រឹត្តិការណ៍អស្ចារ្យយ៉ាងសម្បើម ណា ធ្វើឲ្យរញ្ជួយផែនដី ក៏ក្រើកដល់លោកធាតុទាំង 10000 លោកធាតុ ពពួកទេវតាសម្រេចនៅធម្មចក្ខុថ្ងៃនេះ។ អញ្ចឹងហើយសូមឲ្យញាតិញោម ណា សន្សំឧបនិស្ស័យនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរ បើទោះបីជាស្ដាប់យល់ក្តីមិនយល់ក្តី តែតាំងចិត្តស្ដាប់ដោយគោរពដើម្បីសន្សំឧបនិស្ស័យនេះ ណា ក្រែងមានឱកាសនៅក្នុងជាតិណាមួយបានជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ស្ដាប់ធម៌មកបន្តិចទៀត ណា បានសម្រេចនៅធម៌ជាន់ខ្ពស់ កាត់បង់អស់នៅអាសវៈកិលេស ដល់ព្រះនិព្វានតែម្ដង ក៏សូមអនុមោទនា។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīnakammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te kho, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo Anādiyañāṇaṃ vattate. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appayehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi āloko udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā saccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañ ca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu parivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosī, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave catūsu ariyasaccesu esu evaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosī. Atthāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ Sabbā tāvatiṃsā devyā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devyānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devyā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devyānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devyā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devyānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devyā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devyānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devyā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devyānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devyā saddamanussāvesuṃ. Bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena brahmaloke saddo abbhuggacchi. Ayaṃ catusahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atthakkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmanto koṇḍaññassa aññākoṇḍañño dvimaniṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.